Үтөкүннен күндүк рачылар бет. Неделе күнен сәреде, әйге бери, дарубияна лақты харыта сағылынар. Алтыны сүрбет оғыз күнігер, андай дүрдінен инсульту утары ұқсығыр күн білетінер. Бұл күнге анан сақыр сүрбетер, дарубия қарыстауылын, мистер светін аналық ағынан әмия растыр әхінер ұтыллықтырам. Бұл одағында сақылыта оқсор үрігі болғымты ұран беге бүгін қарыстаны чөлге түйі түйінен кәпістек бет. Үрі боларын күрдің студия бұт өте сүбәйттірі үрін қалатта ханилар бұрастыр болылар, неврологтар, реабилитация специалистара сүбәліқтірі. Беге балтыра жас ұстыта ағас әпергөлі бет, долғытар айтылығытын нөмір бітер ұтанғыт күттіғықтын сөп. Бегеннен бірге болын. Инсульт кейіні оқсор төліеттерінен бұрастыр үгі атылылар олардан самай сүрінлері қан баттағынын үрдәйіне, сахарны диабет, сыға ғыртан холестерин үрдән, атилескелероз бляшқалары тымыры бөліллері болар. Қуаған жалықтартан табақ, тымыр ұстын холестерин иңнебәкке тарғатар ден бәлетейлер. Инсульт бұл бұтын сүбекелері ден кейі көрін, білбет кейі көрін білер сүбекелері. Кейі ерей қаңынерер, аңары түті. Атын хатан әппет, бейдер мейті әлгейен фотоғыр болуын сөп, хатан ұрынтын тұрбаққа, күстіақ төбі ғырты кейден сөп, өйінді өтерен сөп. Инсульт үкі арастақ, әйті тұмыр бұғы барағына ден геморрагический инсульттен болыр, мейгер қан тұрар. Онына үкіз ишемический инсульттен, ол тұмыр қыран бөлінен әме мейіне өлірір келеткелерін. Инсульт кәніне чөлгі түхі өркем ұстыта барын сөп, әмтені қазды түхімегінен араз әрчілейлер онына неумалар көмелерінен барар. Антон бейіқі мұнна екіз түхімег, бейі мұнна қамтырық бұдың ады. Құзғыры қамын жанна кәлдіктің сөпке қамтырық бұдың ады. Еліне атақтырын сөпке тұтталары қамтырылырғыр өрді. Механ терапияден бар, аппараттар балыр бейіқі. Кейін қамнават суставтарын қамнаталар. Онна эрготерапияден бар. Кейі мүнік пасызнемнай қамнанытын қайыр өтір. Мелкая моторикатын ең. Бұл түйтір жән аппарат қаңаддың әбді. Компьютерге қыран оларын бетчәкетлер балылар. Локтевой бар, коленнай бар. Оны түрі түйтір жән маңын қырачит көлік бар. Онна экран еңгер оларын әрі жүріктен алыр. Түрігендіра күндік настырылығы. Там выпискаларын ағына мен сән күлігін, оның әлечеңе, онына арас тоқтардақ, опрезнене, оңыларлақ. Өріс бүмілгетегі үйіз нөмірдәғ клинической балыға иінен нербіне системе ғырылар әмкер реабилитациялыр кейін ортотынан сылғы 500-тен тақсы ғырығығы. Екі тұғынша сүрбә сыллаққа пандемия туран қығыл зона рәхеймегер. Онтон босыл олоннюттан күн бүгінігер дерін омну 235 ғырығығы өріс бүмілге бары мұндықтарыттан. Одағынақ инсульт кәніне чөлгі түйірілдергер, көмел өстілер. Күн бүгін әмденегілі бәрәдігі. Тобы бігеге пандемия беремедігер ұғыджыбыт коронавирусын ұғыджыбыт кейіне лабыт, ұғыджан бүтін бүтін кендеттен бірі болан баран, елі жы бұл вакцинациялан бұт кейіне сөбеге анализ тағы лабыт. Егер қаттан қаттан барамын реабилитация, бүді бұл қансық бұт пандемия мәді сайын ең кәлбәтамын демесі тақы бұды кәлдан. Шүй бәдіға қазақыды болды. Бәләсті шүй бәді бардың қырылды, әмптом әлді ақылды. Онына лисейіне физкультураның әме нағашеттіне, ұның маңдық ұпыразынығы өйеленімен әдім. Ее барын дәрсі жеріктің әмеді. Қарыстанар немалар туғынан бұрастар реабилитологтар сүрін сөбәлері. Хан баттағаны ғырылақ жандыр күн ақсын бір-біркеліне ғыджақ тақтыр, сақанды дебет тақчымдар астырын тұту ғоқ тақтыр, әме контролға ғыджақ тақтыр, табақты ғоқ тақтыр, аргеге ғоқ тақтыр, күхіған ағы ғоқ тақтыр. Опсы хүйбәмінден ұнтын ұқтан қалыман қамнана тұрын, тоқтан қалық қатына ғытан қалан қалықтыра, ұнатын тұстыман, толдыман, яқымарын. Р
республикадағы кис номердағы экстренная медицина балығатын ихнен региональны сосудистый кин сүрех тымыр ырыларын утары оқсуху федеральный проект чечнен лелевді намно уонысылы болла. Кин мейі тымырдырыр кәлілілях онна инсультавыд жаңа көмелігір. Бияқы ғалжыттыр Наталья Владимировна Яковлева Сахар республикатер дұрубия қарысты болын сүрін ұстаты тағынан невролог бұраға региональны сосудисты екен реанимация онна интенсивна терапия деленетін үрдік категориялақ невролог бұраға. Наталья Владимировна, тек үннен? Тек үннен. Дек әпсет ердін сағалыққа инсульт статистиката бүйі дөйді бұтығар. Бағалысыда білгендер айдағы. Инсульт статистика та китинче гербеллаха ишемический инсульт то сюсел тонкий гадюта геморрагический инсульт тара хюстен таста субарах на дальней кровоследе лах агонкие не дифференцированные динами баллар олар агон алтакие он на транзиторная ишемическая атака ден гадютар тыгынча 170 кеге. Опцияның 2 тыгынча 560 кеге ырыйды. Ити көрдірі түгі тәрі? Әрдіқ тек бүтін сөпті? Ити көрдірі ұладан ер. Сылтан сылайы, бұл как раз коронавирусная инфекция кәлбітін кәнттен өсі ұладды. Сөп. Онтан бұл күн бүгін инсультқа қас түхімек көмі бар? Бияха Джекускай Корыққа региональный сосудистый центр ден бар. Он на алта первичный сосудистый центр да, отделение ларда ахпыт. Это центральный улусный балгаларга. Нюрюнгри, Мирный, Мая, Нюрба, Алдан, он на Ленской. Онтан бұл реанимацияға керер ұрықтар тұғының көпсетті қа. Кенлер тұрықтыра қайдақ болары бұстан инсульт кәнеттен? Қайдақ состайнялық болары? Атын бігі 2-тігінші 12 сылақтан сетіне 15 күнігер тақсывыд прикағанын өлілі ебіт. Российская Федерация Мездравын прикаға 900 сүрбел ағыс әнден. Оны әтілі ебіт бұл инсультавыттар бары реанимациянан ағықтақтыр. Күтчавыта үрбет өтчас ғытықтақтыр реанимацияға. Оның кеннері беге күріқті ақпет. Если тұруқтыра үшей болағына үрбет өтчас болан баран кеннер әделения палатыға көхілілер. Тұруқтыра көхан болағына қалалыр. Бәлері дымат. Болақтарына искусственная вентиляция легких көрілілер қомаға келбеттерінен олар хен дөөтші үрғыдалар. Сөп. Онтан бұл үксін ұлақын ұқсы болаға де, жоғас тәжіңіңгар, манына қалары бұл үйірі острай кәмегер түгөй дөқтәқтірі жоғас жандыр? Аттан жоғас жандыргар әтеқпен бағараған. Инсульттен инсульт в ходу ден бар. Олата? Олата бұлады білеханға ұрыдағана кеге, өсі өйді өк болар. Онтан керен баран отек головного мозга ағыланнағына қасамча анан қумаға түйен қалыған сен. Оны жүндіргір етекпін бағарамын, оны өйді өктірінің ада. Потому что... Это мейден... Тарас, ага, мейден ұстық органы. Ұстық органы. Сөп. Бұл инсульт әлбір дейтінде, әлбір түреттірі тоқтары қамай сүріндерін қандықтыра аттығынен? Басты күтінен, конечно, қан бұттыры. Үрдік қан бұттағына де? Холестерин. Жөнір өте ағылттырын көріметтерінен. Әлбір түгі селлерінен қан бұттығылары үрдір. Күрене. Табақтылар, аргелер. Оны, конечно, малоподвижный образ жизни. Еттекенлер үшеді қамсағаттыр, әңен постоянны олырын тақсалылары. Оны түн... Сахарна диабет? Сахарна диабет, ең хронический ұрылар әбәет болықтыра де. Олата бігі инсультқа тердебет күна хронический ұрылар бұтын әмтінен әрдетіне әмтіне жақтақ болық бітті? Әбәет. Сәп.
Онтон тымыр тебелен ите холестерин бөлүрчегече. Итинне карстанар немалары кандыктарын хөбөлөң эте. Көрөчүлөр бидер. Да холестерин эмтер баалар. Холестерин төрөр эмтер. Аны бастан кеге баран анализ уттырыктак. Просто так общий анализ биохимия вотах. Фракция на тутырыктах, либо протеиды низкой плотности, высокой плотности, он көрүлүктөх. Если липопротеиды низкой плотности үрдүк болуктарына, отчёна влади кинерге атеровостатины, розовостатинген статиновый препараттар көрүлүлер, оно в основном терапевтар, кардиологтар анылар. Бәхет бірас анауыпты нәрі көріп? Бәхет бірас анауыпты нәрі егіқті әқтір. Әделіне ауыз білетін туғынан бағалысты бейқы күрттік сұрдады нәрі? Бе әделіне өт үлілі жоғын үсіл болла. Пандемияның сөйәстен бе юбилей бізін ардан кәсті өт. Ардан кәсті өт. Та отделение утер, он и кикой ковар реанимация. Ты гальбахки гуля дигити, коллега ларгыр? Беги невролог брастер, он киги штат расписания авар бит, алты киги реаниматолог браспар, он гевед сибит. Он, это средний медперсонал, а мы младший медперсонал обегает. Кендер ахта матлач. Кендер ах, кендер хамы би тутах жондор бут. Сеп Наталья Владимировна махтал капсаның ген. Көрәчтән әйтә ки дәнә хаята да әйтәс белә тәк бит. Салгы барабыт. Республика тәк ис номер дәх экстренная медицина балыгатын. Иген региональный сосудистый кин неврология отделенетен сәйбедесей өлчетір бейеқа Сырғана Федоровна Шарина. Өте күннен, Сырғана Федоровна? Өте күннен. Бағалысты бейеқа үлі атқан нас күттіңінен мейірдатың, онтан ағалық қайын әделене аттығынан көпсеті. Табы, әдді Наталья Владимировна әппетін күрдік бұ екетігінші 11 лаққа, 90-ню, 11 күнігер Российская Федерация Минздравын бірекәйінен бігей бұ әделене бітірген әлі сүйтсі центр арылы бұта, ол үйінен неврологическое әделене для больных соны мұқа дейін, именно бұ инсулабын жонлар керер әделенелері бігейқа әлдібіт жонлар реанимация кәнеттен кәлелдер, де үрбет өт жаз реанимацияға көрілілігіттерін кәнеттен, если состоянияларға хинбеттақ кәлігіне стабилизация деген болды, нұчалайтаққа бейіға көрілілер. Оны уже бейі әділене бұттар бастығы этап реабилитацияларын уже ағылдылар. Оны бейі әділене бұт именно туға дейін основной туға дейлері мультидисциплинарная бригада деген бар. Ол оны бұланы лечеше барас невролог керер, логопед обязательно, медицинский психолог, врач-эрготерапевт, он врач лечебной физкультуры, он врач-физиотерапевт, он бары бирге көрөмбүт, бу биге инсулабыт кигиутен түргенник атагар тассан, бу чугас чонугар барыргар элбех көмөнү үлени оңоробут. Онтон если холобура үшөй холобура хин беттах келиях курдук, этон хаятагына холобура динамиката положительная деген боларда, динамиката положительная боланы биге дальше келине икки этап кыгытабыт реабилитацияга, ону ме мен коллегаларым көпсеқтірі. Оны тағанан бұл манда бейі бәйбіт әме профилактика бұтын ұйтабыт. Бұл бейіға келбіт жонлар, екістен бейіға түнінен кәлбеттерін тұғығар әме тұны ехінен бәділені бұт ехінен школы инсульта дені ұйтабыт. Именно бұл аймақтарығар, оны бұл бәйлер ұйтып жонға ме көпсейбіт. Оны тұны білейін кәндеке кәмге бұл пандемия туран, коронавирусный пандемия туран арытчан той бұт қаратық тоқтауды, но тем не менее мен бартын оңыр бұтын бартын оңыр айтжауды. Мұндық бәу ұлайды. Онты бұл телемедицина көметі қамдық түгенген ады болын сөбей? Телемедицинский центр ден барды, республиканская балығыға, екесіне бірдар республиканская балығыға, оны үлелер барасты бұл бейхе түйіндері, күністері олырынлар, бұл именно бұл бейхе первичне сосудисты әделенелер бұтығарда, нейрингрей, алдан, мирней, мая, нюрба, короттары кітті,
кепсетеммит, колура ол кихи онно районнарга гаджан тухамит үрдүкү технологияга эмтенийге надир боллагана бихи ол кихини бевдигер через РЦМКа, Республиканский центр медицины катастрофынан санрейсынан бихи келеллер, онна бихи дальше ми ол кихини эмтибит, онна реабилитациялы бут. Онно таханан эти уху коту орионнар паллар, онно браз атын барбилевит тибет, баратыгар невролог бар болбатах, или ханнара терапевт ами эрэвледир болану, ол терапевтар, ол браздар бихами, ол телемедицина өнгөтүнен, таққаннар бихиттен үшой квалифицированный көме оңырабуд. Онно таханан бихи бу телемедицина бутынан федеральный центрдыга тахық бутын хөп, колубура бихиха кәлбит жоннор туғара сложный клинический случай был да, уровень уже улхан федеральный был онгор холор эмтенине эреер был лагна о кихиха бихи ол холор нейрингри Москва Санкт-Петербург докора таргата тахамбут эми ол эджибут кихивтен белемнемит онно итан кайивут тан эмтен дальше онно эмтене варалар эджибут чонар. Очанете рахл устар бути инеме на катарите медицина коментнен. Бар тюннер конюстери о холорем үлере чахан беремтер болбатах. Тюннер конюстери тюнюс час полун, хасыр де бес час полун, конюс он ике болун, хим бир он тюннер конюстери лилиор. Бу инсульт сибикелер атта хайдах болар ден. Карачилер бидер. Хотя видеоролика, который бутерм курдук, бастан колорачугас кихигдега жив поллагана күл дигит хэ, оно күллагана хире арытча ванык бир өттүттен калар болар. Оно таханан буллагана этигат тугара хаңар диген, или аккын этда, онна мия колора, или хаңар бат болон хэ, или буллагана тыла булжуб болон хэ, или буллагана лигин көтөк дигит, оно бир өттө мөлтөк өттө колора алара түхэр. Оно таханан дополнительный доктор балар холбора эмиске бу кама хаджар кихи төбөтө ыриддагана дуу эмиске мейитер гиддагана дуу котуу улаан кирен бардагана дуу да или булаана темтээкеден олок оромуттан хатаан турбаппын мейи мергиер диэтагана бу уже олок ту сразу кихи кайын первую очередь инсульту кайын хөп кайыр ол хим булааны сразу оттон телефон элен баран скорыйга рийканат. Он дети инсультовать, какие как комисс частен идет в барди, и ты не ты тох кирсери. Комисс частен идти была на биет, то тангар частен бар биха о комисс терапевтическое окно, ол была на ишемическое инсультор гэ, именно ол кан тумор, тебе тумора кран, крабутыгар кан хоть дубутыгар. Он на биеха скорайнан сразу этеллер приемный браска неврологка бие бо ишемическое инсультах бо заболел, например, бир часа нарату ирдивут или часа нарату ирдивут, охту бут тен, но сразу же аллара бие приемный бригада бут кетехен оларар, он на сразу буквально хюдбече, он без хюдбе минуте хинен уже компьютерная томография оралар, если олд компьютерная томография гаты бетюгер кан турута хуах боллагана, уже бие вопрос турар, уже ишемический инсульт, ага, көрді біраз неврологическая очаговая симптоматика лах, оны бүгіге уже ол көміс жаспытын қаямыт тромболитическая терапия оңырауыттен уже қайыбыт, оны ол күстәх әмп қайыбыт тұмырынан беребіт, ол тромбаны ылан сурайын бер. Оны тағанан бұлан әтін бұл әме республиканская балығаға, екес нөмірдар республиканская балығаға внутрисосудистая реканализация ден бар. Ол бұлан әме атақ тұмырынан артериетінен бедерінен артериетінен кейрен бігі рентген васкулярный хирургтар бұд, ол бөлеммет қан бөлінігінде туғынан механический маны қостан ұлалар. Ол әме, ол бігі қамия бартан ұлалар. Ол көміс жасы ер кестер? Ол әме көміс жасы ер барта кестер. Ол әме геморрагический инсульт ден олық ұстық? Геморрагический инсульт ден эти тымыр тоғы барағына де. Онда мен бігі нейрохирургическое отделение. Вот қайыр заведующий білін Яхантов Игорь Спартакович, он дежурный брастар, нейрохирургтар. Ол төбе игер, мейі игер қан тұрбутын олына пересілен ұлалылар. Оның тағынан тұр геморрагический инсульт бір көріңі су барқына идальный кровоизлияние. Ол аты бұланы мейі оболочкаларын анығар болар кровоизлияние. Ол бұланы в основном тымыр білі стенката чараган, манык тоох болан таккар кабак кундук үлөн калыр. Ол кабак канды кере биремега или физическая тоора нагрузкага или стресска или давленияда даастагына тоо барар. Ол онун бийха келиндер,
клипирование, он на микроспиральная эмболизация, ян тумранан киренден мину бардун, оролдор бардун, выключают те ну человек такая волтуга. Саргана Федоровна, он тем был, когда инсульту тарахсу газерки, самый сюрин хандак сюбелери беринге тей корячлер битер, харстанар немалар инсульта. Тон эрде эпитерин курдук, усанан киеха хронической гарылар бар болалар, обланти кан баттаханын үрдәһенә, сахарный диабет, или булланы тесюрәк патологиялары балдар, кулбура аритмия сердца ден хэп. Ол аритмиялах жоннор, кулбура постоянно бәлерін участковый терапевтарын или участковый кардиологтарын эпиттерінен постоянно влекан тромбы үескәбәтін ден эмтері ехтәктір пожизненно антикоагулянты ден болар хэп. Урут варфаринеге негер болақтарыны блин новый антикоагулянты появились, он кулбура продакса, ксарылты ден. Эмтери постоянно диабетом надо сахар, да, что на сахар дарун, хай коренных диабетом надо, потому что сахарный диабет вот он тымыры в первую очередь сир. Ага, он на давление лад, что на давление лад коренен периодически хотя бы уске усы габиде, то это усы каз и яйда диакохепте, бедрен брастарун навиш это. Ага, коренен брастары, коренен надо. Он там антон диета. Диета обязательно гиподинамия, ожирение. Бумантайдерн Мартин говорит, что диктор надо туз на голых на роллах, туголок четырка надо. Туз так, эти сыр, эти маринады, копчености, эти барта скрытые были, тухта туз тарбалар, олористерингер, олора имея сиремия от четырка надо. Ну, так она билиген, он тати коронавирусная инфекция, туран осенен уже бары билибитта, уже кисел был полонерер, бу вирус булана ки канын хайребит, белюхсутен бир. Микротромбозы ден, микро-макротромбозы боладырбит. Тытымырдарга, олин холурати, средней степени тяжести, он на тяжелой степени тяжести, эджбит коронавирус тавыд жоннор, хаян дағаны биры и биры антикоагулянтную терапию мехайнда хехтерин надо. Потому что, блин, бу статистика кордырырынын коронавирустан баран биха кирбит жоннор элбэхтер дека надо. Был рынгынтан даже тэгнэн кордыққы, Когда был рынок джамбараннер, был инсультан киреллер. Когда был рынок коронавируса джамбараннер, был инсультан киреллер. Олыс чудык сөбелетін, кәпсетін, Сыргана Федоровна, көрөчтен ойты хаянды кирелер болу. Білген салғы қыра қолғас тоқтабыл кәніттен күнді көрөчілер бет, реабилитацияға сығыннақ сөбелер бар болықтара. Бейінден бетге болу. Үтігінен бейіға саңа қолбас бұт көрәтшілер бет, бейіге бүгін олыс одағынақ инсульт ұрыттан қарсынар немалар тұғынан кепсетелер бұт. Беревіл бастығы жағығар невролог бұрастар олыс жүгейдік бейіға сөбелетілер, инсульт себекелерін кепсетілер. Салғы бары бұт. Республикадағы үйіс нөмірдәқ клинческай балыға ихінен инсульт, төбе, онна, тоноғыз ихінәғы үрін сөнью ғырыларын әмтір, реабилитациялыр кен сақабыт сірін барымынлықтарыттан инсульт кәнне тоқтылы соқ чүргі түйігел алылар. Бейхіл жүтті кәлі, бүкенгі медицина реабилитациялыр әдерентін сәбедесе, невролог, оны медицина реабилитациятын бұраға Анна Николаевна Макарова. Анна Николаевна, өте өкінді. Бу одағынақ ұры әккі сенге ойылғаға дағаны ағалар оқсуларын тұғынан бағалысты бейе қасырдадан кәпсәрі. Қайдақ болар ей? Олыпыр бұл инсульттен сүрдәқ ғырыққан ұры болар. Дос кейе қайра болтақ, аймақтары бары. Оқсу болады ұлған? Оқсу болары. Кейе сытыр бұл үләлі қамсы сыл жүбіт кейе оқтан қалар болады. Орынтында тұрбат болар, аңар үттілілі болар. Холобур утуян халар, олин чувствуй дават, бли чувствительность ден. Сангат олориар, эбетерки эпит сангатин, кайен уйдебет болан халар. Олох күскә мейте эргиен, хот олан деби, орантан да кайен турбат болар. Онна холобур бу инсульт ханнук обласка бол бутуттан тутулукта ханнук сибики болара. Хеп, олин элбек арас. Кирен сөп. Кирен сөп, да. Өтеті сүрінлерін әттіңді? Сүрінлерін әттім. Ондан жа бұл инсульт кәнне білден тұрар реабилитация, сақылыты чөлге түхі ендегі көңге тақсар болады. Маныға бұл офсайдан дойды бұд үрдінен бұл қалқа актуалынға қайдағай білейін. Бұл медицинская реабилитация офсайдан надо бол бұтынан тұғынан ұлақан
болгом то урулы бута хастасыл болла. Андай дуга арасы ягара болбака бардыгар. Элбах кеге урут холобур инсульт канеттен инвалид болан халар эте. Онлык жайлерер халан халалар. Хамса макка, жарыктан макка. Куттанан да халалар. Бәйлі бәйлергер халан халалар эте. Белген болла бу реабилитацияны улханнык да такой дантроннар улах элбах научная конференция бағата болар. Онна берекес бәді таққар. Онтан бұлырын икі тіхінші сүйір бәғаллаққа, отыын отыд бүйір күн өр ханға берекес тағысты арсы үрдіне. Бұ порядок реабилитации. Қайдақ оңғылықтағай, қайдақ барықтағай, қайдақ түхімақтағ болықтағай ден. Онна барта үші бәдік сұрылла хайджара. Кемеха қолыбыр реабилитация көңілленәрін, кемеха көңілленмәден бардын сұрым бұттыры. Ол берекес олыққа бұйыл 90 үйтін кейді, оның бігі бар үләлі хеджі бұд. Ол берекеске олығыран бігі бұл республика бұд үхіз балығата. Әлбәқ біраз саңа специальность бар болла. Врач физической реабилитационной медицины ден. Бегодно бар уверенді бит, хаста браз, алта браз болан бі. Этенге уверенне, нечего едік туттарсан, туттаран мыт келді бит. Онна өсі әбей хаста браз әме уверен хаджар. Республика бит үрдігер әмейнік хаста реабилитолог браз. Брастыр баллар. Бар болықтары. Бар уверенне хаджалар. Главный внештатный реабилитолог әме бар. Бартын тоқ бар үлі барарын барта оңғылға жыр бірі дегенен. Онда де әге кеңетер инсульт кәнеттен келбіт кеге қайдақ ғағылнары чөлге түйі дөн түйіме ға? Чөлге түйірі етін бастығы түйімәқтен сағылынар. Бастығы түйімәқ болағана бігеға бұл регионалі сосудисты центрға реанимациядан сағылынар. Бұл кеге қолабыр сөпке сыдықта құрынғы. Қас балтырай кілі час болы болы, сөпкергет үліяқтақ, үліте тағы қамсықтақ, ұрыт болағына инсультабы тытыман-тытыман дейір етілер. Құттананлар, өсі қоғаны болу дейін. Білім ұла ұнық болтақ. Әрдеттен түхе түргенек бүхекенені жарықтанан, сөпке бардын сытыран, үлітін атағын сөпке ұран, ең арас немалары туғанар бұттан бүчел олығыр Урку олор кире сатира бидан тупсар. Үрдүр. Беги холобур балыға бит бу үс республикада балыға егер реабилитация дена деление халыбта. Бу эти аппетерин мен универ аппетерин курдук 2-нче 11 халлаққа 90 үйтан үлелей тұра регионалы сосудисты центр, онны кімлерге реабилитацияға жоңғы реабилитацияна да дейін. Бұл ол үдіні үйттен бәделене бүтілілі тұрыр. Бастан местеті қыраттық ағай ақаты, онтан сылын айы бұл инсульттан оғыстар бұд кейі әлбәдір әлбәнер. Оны өсі бі инсульт түбіға әрі болбат, өсі бұл үрін сүннігі болуынсы. Оны өсі бігі спинной мозгтен. Онда мен инсульт болыр. Әме төбе көрді күтчағын әлілері тақтырайын қамсабат болын қалыр. Әбетер ұлыханның травма көт әмсағалайын мәйі әбетер әме үнің сүйіні әмсағалай бұд жөндір. Құлыбыр қамсабат болып бұд жөндір әме реабилитациялы бұд. Бұлырын 2-нче үйір бәлттан мандық реабилитацияға нады ерке ұлық әлбәтеден месте бүтін ұлатынар бұд. Онын отыт местелек бит. Өте әлбір дейтіпті, өте әлбір түріттірін ән тұқы көріғаны? Онтын, жан біраз әппетін жөйдік істебеттірі бит. Қолы бұр жей давлені таққарды. Оны әмтерін іспеттір, күн айы давленіларын көрінбеттірі бит, астырын сұйға ғылылар. Оны мұнна өсі экология, Күттіғар қоған мүлттәйіне ғерді, сылын айы. Оны қамсама бұд ұлғаны ме ұрылақ. Ұлғанақ сұлақ бұл айы. Оны тұн генетическай қолы бұр наследственіс әме жайыр. Әме барды? Бар. Біз ақырдыры ең ұлық көрінбе жондар бар болатшылар. Білелілер оны біраз сөбетін істебек келер, әмтерінен көтіден көбірін жондар, бұққойын көбірін жондар бар болатшылар. Бұл реабилитация чүлгі түхі тұғы қаятыр дағаны бұд кемегер барара?
Надо не. Кемигер барара был кихит тургенник урко олор киреригер, чолюгер тюхеригер социальное общество тургенник, улетигер тургенник, тенеркна, тахсарыгар, да? Он обсайнан хайдах хаджара эми надала. Барта тутулукта. Оно үрдетен берер болады. Оно бардын үрдетен, эрдеттен, төхөтүргенник эрдеттен салыы бит. Онын кихи потенциалы, реабилитационный потенциал ден аттан аттылы. Он туаты үрденер. Сөп. Онтан бұ реабилитацияға саңа немалар дәнеге қандықтыры көпсе қытын сөбі кейінгетер қандық немалар тұхан ады? Беге отделение бұтығар. Эти ролика, когда битерин курдук, хаста не мана тут табит. Манна это ханы сайнары, дельби хамса эрчии, сөпкө хайдак камыктагын, сөпкө хайдак орунтон туран олоруктагын, илитин орунугар сатар бола сөпкө хайдак уруктагын, атаган хайдак уруктагын, бартын бартын көрдүрөбүт, үйрөтөбүт, ырхага работак, тулалыр жонун эме. Потому что бегать не виден, хлопур живет кихи, джон гортиер был лади, был манник слабый кихи. Ангару титули левет кихи, да. Он аппарат был лёгпит, был аппаратор был лагана, хандыгар механотерапия, деньги кирер, хлопур, либо стойду кайта ханды белесибетер ебит тиллер, эрегаттар бутсе. Эриеллер, холобур слабые тулерин, манник бай, тут трам барам байем барам, вот чуе тулернен. Он хаски хеман, индивидуальная барта программа торорулла. Хе, он на артермоттер день балар, сюхтер хам сатабет стенере, он на остолга массажная остолга специальный столар балар был инсультабет джунга, он на хатан дельби эрчиебит. Он на ол үрдүнөн өсө психологическое улхан үйбүлөн оғыллар, логопед үлелер, упражнениялар эми беребит, бардын көрдүрөбүт, он тох техническое средство, холобур буки, чөйдө камарыгар, тох надатын, холобур тороскаттан алан, улхан тохара паракадылы бардын, сүбелен амалан беребит, көрдүрөм беребит. Онда болан холобур самый инновационный ден, реабилитацияга, билеген андайдыга бардыр таллар, аппараттар, компьютернен. Биологическая обратная связь ден аттанар. Бу кихи олорор, онны холобур аңар литигер бу итин перчатка көрдүрдү битти, тутар ден аттанар. Итинник датчиктер төбөгө да кетек коюп, атак сүйөктөрүнүн да мандык барды, атак камия кетек коюп. Онны холобур олорор, кихи онна бихи бар чүгө жыбата жандар көрөргө барыстой бай жер курдук. Онда жыбыт кихи сүбөхөр устук болор. Онда кини олорон холобур жарыктанар. Холобур мячиги брагыктах, корзинка херкеллерихтах, змейканы батыгындарын линияттан такка бакка мандык хамсатыктах. Ол ондык чөй байтык кихи чөлүгөр түхэригер төбөгөттен элбах сибес барын. Саңа сибес үскүр төбөгө. Ондык нар хамсатыха жаханада. Холобур бихи эрэхтар бит хайыллар баңар өтүлдер илилер элэбэтти. Уле лебед батта ден барандар, хам эчи яхтерим бар баттар. Ур мандык андай дүрдүнөн даже тугу тутталар. Чүгө эттүлөрүн мандык кенигер тутталар. Мекем хейдеспет кына. Бу слава эттүлөрүнөн түргөндүк хамсынын мелкая баториякаларын чүгөйдүк үлелетери тутталар. Он на самый инновационный бут эти экзоскелетте парат бар. Ол онук бихаме келедемит. Эренеат. Сэп, Аникаевна, кепсенин химнахтал. Күндүк адачылар бит, инсульт, оқсубыт кейтегер арас, ачайы декенне, чөлгө түхер арас, немалар баалар ден кейтті бит. Күлгас сюжетті көрін харыған. Өрісбүлікетегі үйіз нөмерді клинической балығы ігінен медицина реабилитациялыр кейнігер ұғыл әчейі инсульт кәніттен оны нербіне системе рас ұйырғыларын көрінер. Чөлгі түхерер редкорд тен саңа тренажер үләғі кейді. Маныға МТР оны чөлгі түхерер физкультура инструктор методиға Москва Анныгар Подольской қорыққа бар анал кейнге үйірінен кәлі. Бұл парад бейгі бүкін кәлбіте. Бұл ата Бастыгы қайсы көтер бұл
терапия и реабилитация хэп, и кеевана фитнес, велнес, он еще спорт. Она мне была на по методике терапии реабилитации нюрак один пирамиды. Пациент была на реабилитации хэттегун бреллер. Он кун отутту минте дартнавар. Дарек была на бастан пациентан анамнез, осмотр, он на тестирование, он на хэптах канна ошибкарын сыга охтаган кун. Септах она дарек бреллер. Сеттегун дарек аниттен септах упражнения юренен баран жедерегер тиен дартанахтарына түмге эсэшугай болар. Бұл тренажер керексетері. Бұлчыңнар төхік үйрілі ақтырын оны ғылжар сир чопчу ханам барыны пациента раз балығынеға салғыңы күтіған туран диагностикалы үйра, онына анал РЧР программыны талан МТ-ре болар. Маннық сонун РЧИ МТ-ахын немата ұғол әчейі оны самай сүріне. Инсуль кәніттен балай әме түрген онына ұғын болжық по чөлгі түхіні ағалар әбет дейін түмікке специалистер кәлбіттер. Олар әрі МТ-нәтчі ойылғатын тұрға, үтірігі күстәк саната әмие улахан роллахтар. Кеше чугай туруктаг боллагына үтөрү түргенлик барат. Анухан кухан туруктаг жанрга бу балыга специально психолог үлөлөр, кине диагностикалыр, уна надо боллагына консультация анир. Бүгінгі күйіне пандемия кеменеғі бары нормалары тұтуған тұран, өріспілкетеғі үхіс нөмірдәғі клиническай балыға ехенен медицина реабилитациялыр кенігер пациенттар жарықтыра салғанан бары тұрар. Жүкускайға пропискалағы жыны травматолог терапевт нөңі реабилитацияға ұлалылар жарықтар тұғалақтырын пациенттар бәлетелілер. Наха еще дыгер хахтарга кхаллалар, бо эн холлонон ду, бетере переселенен ду, баран беягар бюган сытпакка, эн яха курук, маннык брастар, Артем Константинович да болдын, терапевттер да, травматологтар да болдын, бары ырхаққа кхалланнар, эн маннык өссө эби жарыктан нахана өссө чугай болон денетеллер. Олихин мин бу охолламу чоңо, сүхүк ырылах чоңо, этияхтын баарагын бәяғатер бүгін қалыман, қаянда келіңіт көддірің, күрүк кихи жарыктан әрі ұрыттағына ет қан өттінен сайдар. Ақтан бу бехегіні жарықтыр жоннор бұтығар, бұрастар бұтығар, маған халатта ханялар бұтығар. Дети курдук, когда короче бит круг, хмельная ходжах потом надо, чель здоровый труп так было бы тогар. Эрготерапевт брастен, гуспидистригер сонундук хиллер, инсульт кенне эрготерапевт хандык түгенге кемага келери. Ол курдук социализация вопроса олы сытыр хайар ден ихетти бит. Бихиха ылжытыр Галина Илларионовна Трофимова, чөлге түхерер эрготерапевт брас, сахан спилкетін үтөлях браха. Галина Ларионовна Тюкинен. Да, кассирь, я видела, что я могу урокать. Ты хочешь галлегити? Угу. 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 Оно, бу бригаданы неврология оны мұқа тірілігіттен. Земфира Маканы Кузьмина, оны главный врач Андрей Борис Витальевич тірібіттірі. Оны бейдіне Санкт-Петербурга, Москваға, Каспиде көрінгін бірастырын ұйтанлар, өретенлер. Білген бұл реабилитационы медицина әуелі хиджабыд. Онна психологтар кирелер, логопед кирер, окулист кирер, ЛПК кирер. Онна бұл эрготерапия кирер. Онна физиотерапев кирер. Онна набяқпет бір үрігіға. Онна үрігіға. Бұл эрготерапия дейін жаны көнер толғаны? Эрготерапия дейін боланы бұл олығы тұпсырар. Инсульканттан үріқтар депрессия бағы болалылар, тұқ бағы болалылар. Эмеске үріға тұқтан қалыр болдықтыр әді. Наға қыбарынды бағы үрі, үрдәк тұқ бағы, сақынны дебетті ағы жындар, дөбіленелі ағы жындар. Құрық көтіні әжі қытынады, құрық көріні әжі қыт, әтенің әжі қыт, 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 әжі қы
сыньянан каян, улагатын көрінен режимна хадияқытын нады. Учонары аричепчекеді кирер. Оннотон тұмыр бұстута дейін бар, ішімге дейін тұтан баран, тұмыр тұтан баран, ажы ғытара дейін бар. Көрінгел бәқ, атыра бір. Инсультабыт тұх бұ мультидисциплинанды бригада эрготерапия бұ брастыры қыттаты бістін тұх тұр сүвесті олайлир. Анам бұлана құлыбыра үлілері, хұрағжанлар үлілері олық функцияты құқ болар. Хұрақтыр кендері ары ағияқ баллақ функцияты бар болар. Атақтыры үлілері ме, мейлері ме, әме паметтерінген әме мәлті мәлтілдер. Ол көрің әлбәқ, оны бұл инсультенері оғытыттан зүрелі бозыр ғыттан оны сағыр бұт жынтан хембер тоқтур барыларын хембер барылары инсуп болықтырын сәп. Онан әлбәқті компьютерге оңыр оғылыр балдар, оңыр дан оғылыр. Оны студенттер әлбәқті занимайса кіналылар білген дистанционына үйреққа тем болы. Оның бұл студенттер керелілері бе қаме бар. Наға ұрақымдық керелілер. Жоғана дәр жандар бер алдырды? Аха. Олық тұқтыра көмелері қоқ. Көме үйлілерігер, атақтарғар көметі қоқ болылар. Кейілі дегер керелілер. Вот олары тұқ, ұқыт бар бейіқі. Ұқыттыр күргіттар, олаттыр балар. Наға төйді күлелілер. Ол бұл үшей медиктер, жылдар. Медучилишен бітер Оны сестерелер жүрдәк, олық бұрыстан жүрді күлелінді. Қайдық немаларынан жүрді? Бұл немаларынан нема бұттем дейі қолбыра үкі нема бар. Қолбыра бұл күні үліте атаға мүлтайып болып функциятын күндері хаты бұды. Функцияты күндер күқтақ болғаны, құрықтыр болғаны, функцияты күрітік инсультабы болғаны, күрі малай оғыз болғаны. Кені бұл әділенеттен үддағы жөйдік бәді қаман бәді. Үші бастан өз болын, біз бұмышы үддір күқтақ тақсар. Оттан құрықтыр болғаны, дейлерге тақсанар, қыратқа сұрышына ден бар, долға сұрышына ден бар программа. Ол құлыбыра жетігер тақсан баран қайдақ тұқ-тұқтаған, қайдақ жетігер ұсловен әтір еқтіған ең бардың әтен берен. Жетігер құлыбыра баран, құлыбыра. Бейгі балыға кеніттен үлесі тұқты өлік, сағылан әлік. Қайдақ ұслов әтірілі еқтіған, жәрдігі әтшілер бдер. Қайдақ ұслов әтірілі еқтіған, мұндық инсульт кеніттен жетігер тақсыбыт кеге қа? Жеге тақсыбыт кеге болана, қандық возможностағыттан тұтылықта құлыбыра. Бір үліт олық оқ кей болана, функциятын, восстановительный функцията болана, компенсаторный механизм. Құлыбыра компенсация ден тұқын әді. Кінеға тұттар, тұттар предметтерінген тұтылылар құлыбыра, поручнинген ден бар болар. Ваннаға керерігер тұғара тұтақ. Тұтақ саяқынады, онтан тұтығар құрдық. Оны туалет көме, оны тұқтан тұтығар құрдық. Аны қанан қамарына неме бұмандық тұқ, оңырық қанада бұр үшін құрдық, әбітереме тұтақ құрдық. Оны жеға тұғы дұғынан, табылларынан оңырық атық қанады. Кені олығын чепчетер күна? Кені олығын чепчетер күна. Оны олығы болана. Бәтін бұл хен күні жабынығынден хана бар болықтақ кенеға. Бәтін жонтан үтеға тұттұқтақ болады. Оны сананықтақ болады. Құрықтыр үлелергер бастаны ес болалар, наға жөйдік даршы үлелергер дейелдер. Тақсалар. Тақсалар. Онды болады, жеға оны көме жон болар болақтырады. Бәлерін көңір жондар. Оны кеме дағаны тұқтава ка, құлыбыра, әбәзі бәдава ка. Хем бір, ола инсультавы кейіне оқтығының жеға қалдырыр серіқтақ. Имбірісті бәстіғақ болуқтақ, тұғы азан тұттар болуқтақ телефону. Оны компьютерге ме, телевизоры ме атан көрір, пульты көйен тұқтур болуқтақ, пультынан көйен тұғанар болуқтақ. Оны оттан жетігер тұғы ехетінген су ерігерінген бардығыр, әте бұл өрете біт. Құлы бұл ехет су ерігер болдан бұл күнлер ұтал шонлай тұқтақ нады. Құрды
Тогда тут арга удобный был. Эти некоторые хаптекалар готовила наллар. Он легтренцеп. Специальная бриллиантовая. Специальная, ага. Специальный стакан. Стакан дар был и кетунан тохтахтар. Тутахтахтар. Он на тон то инсульта вычандар брахсатар белерами на утюрехтарн барар был лахтарит. Он у кутетенге вестен бо эрготерапия, холобра эрготерапия, худдах, тухалах дисциплина эбит. Мен те старштах ких боламын, тылар гулилавит ких боламын. Киндері тұрды жондарын, осанан жондар олықтырым білер боламын. Меха бұл үлі қайдара чугас күрді. Чугас күрді. Чугас күрді. Бұл 10 сыл болы бұл тұқы тірілі біта олынды. Тірілі ғаттан бар бұл. Ол ине. Очығына еқа сақа сірін олықтықтыра телефонныңе Утан тук мен и тихтер. И тихтерен сеп. Сеп телефон номер редакция вар болуға. Күндүзе мут барасаттар бо пандемия периметигер бягатын. Этенге қарыстын хайджар күткер. Үнгірабын, оны тұм бо давление лақ жындар, оны сахарна дебет тақ жындар. Сирақы деген погода олар етенген барды. Бір бе айылға жына болдақ бұтты. Онын олар яқтырын сеп. Олен бо передачығын бұка оны Это коронтуран был манна передача на Путагар беги уребит. Хэб, Галина Ларионовна, у сычугай кепсианин, все белерин хин мақтына быт. Онна бу манна... Кюнтукада чудар бит, ага. Бу манна это аргументум. Бу онна гасастах бол, студиян бол, хүлдя бол ханды кинсультавта улоқтун, памятенген барды хүлпетті. Они ему хоп, Миша де. Ол болан бу бятын элитнен. Восстановись полан элитнен, бу тох благодарна сурьян тақсывта. Он бу биге тохтан рамкаланын иджа-джа. Иджа-джа. Миша қол бұры бәді көрер бұрағын көрюға. Олы сүйчугей. Мақтына бұд. Күнді көрәшілер бұд, бірен күлгас тақта ұлғавары бұд, ол кенттен салғық бұд. Элита хамсават, ата хамсават, кен сангарбат. Көрірі ме айтжанар сөп, үшеді кестебек болуын сөп, кей саңадын өйдәбек болуын сөп. Бұл состояниеттен тақсырығыр кенеғі күрі қарлан, поддержкалан, көмілін сөп, көмілігін. Мені біле өрідің ұлынарғыр, бәйді маңып тұрғыға кейбеден білінерігер көмін ады, амизайкені сөп. Күрі қарлан ол еңкені бәйді туары мотивациялақ болуынады сөп, енеге олығыр туары сыл тұрғынады. Чугас жонырыдан поддержканады. Чугас жонырыдан әме олық ғырақын ситуация болар. Сәп кімдерге әме травма болар болады. Олең боланы білі жонырыдан кененде ғырылыр жонырыдан. Обязательно олын туатын әме білектерін ады кен состоянетін, психологическай состоянетін, оны постоянно поддержка. Ханны керем аменға қайған, ханны керем аменға көмілігін, ханны керем аменға бәйді оңырлықтағын оңыттырын, требуйдан тұран, сәп енне күндік тұқтырын адылар. Аны боланам, үрілдір жүзіңа самай бастатын тұран көмілігір кейі, бәйді ме білі энергиялақ, Бәді білі үтігі сананы берір болуқтақ болады. Ол ең үрілір кейі біреме-біреме тегер бәді мен сыңынан нәді сөп. Дәді күрдің ұйылға тұрғар инсульт кәніне ме реабилитация ұлысылған солталақ. Бейіқа Матрена Валерьевна бәдінен дейін кәлі. Үтігінен Матрена Валерьевна. Дәді сюжетке жұбаты көпсетін. Көрәшілер бітігер құрыттан тәнеттен көпсеті яққа. Так, инсульт жәнік күрдік, енеке метелі бітін күрдік олыс ұрған үрі. Бұл бәғі әсүйірі әрді бұд өрі көтті, үләлі қамны әрді бұд кейі, бір қанны кірі ағаяқ сөгінділі әқіндағыны тұқ болар болады, мамен болар болады. Ол кәнеттен бұл кейі қайын тұрбат, қайын саңарбат, екенетті әтілі бітін күрдік. Болан қалыр түгені дейін келір. Бұл кейі боланы ұрған состояниеттен білі, бастан состоянияты үйдөбі тұқ ем болан бұрын, ұже білі стабилизируйсы, әрі бәйттіқ кәлінстіған айы, ұже бәйті қайдық состоянияларын үйдөр болан әр, бұл мен дөден, бұл ғырғыны кене олық атрицайдың сөп,
бумеха только не со мной девку дугминг это был потахин день это олус гарахан кинеха была она даже тех надо психотравма курдук поларсе мамена была она самый чугас кинерге чугас джоннера болалар брастар киненик ухаживающий дар ирилир джоннар да сестрелер им болалар киненик это чека псете нигнян чехимбир ари беттах тахаран билик кине бейтин уже билинер кралан ылынар болан херсе опсенен улаханны кердивки кастаны стадина херсе бастан болана бы ирыга ирыдым бы ирыны Илма полонсеп, и ветер каракарлан уже илнан барарсеп, стресс был арбастакагасеп, естественно, это нормально. Он там был на угнук, были толку дан, где ирагнатан карюен, минду, сухту, ден химбирите, это бахарсеп. Пока мне угнук, постоянно стресс кагартана, для напряжения под стресс, постоянно курим баран, постоянно кухана санир, иник кухан ухан ухан депрессия киран халар, волим была она, манна депрессия киллер бекурдукана, кинеха олох бастангата, уже поддержка надо, психологическая поддержка, кинене была она были ойен беги барбыт кемел хёх бюджен, кине бейтер соготон бүйрінікітті Ирыныкытта оқсуға жер болбатақ, кенеқе поддержкалыр жоннар балар ден білен надысы. Онтон болағана кыра-кыралан бәйтін ұлынар, онны болағана самопринятие ден, бәйні ұлыны ден сәп, бұ ырыныкытта бұ маннық тұрыптақ, мен бәйбін білінеқтәқпін, ұлынеқтәқпін ден сәп. Ол кәнеттен де кенеқе Чекирер, он тон уже были мотивация бар болар. Сеп, тохра мен маннык кындақпына, Чей болар эппенден сеп, маннык кыннақпына илим хамсан бар эден сеп, аны боланы бұ мотивация бұт боланы кыры-кыралан бар эннады сеп, ахары улахан глобальный бұ бүгін маннык кынным харсын сүйрен бар, турын хаман баран халықтақпенден кенеха өйдебіл келбекке кыры-кыралан кыны қынады сеп. Аны бұ манна, конечно, бастатан туран психолог үлетеден, бұ кейінікітті кепсеттен сеп, беседалаған, кені үчіға еріттерін дәлбі тағаран сеп, ұрқытын күтті біліңі тұрғын тәңнәйбәт күрдіккіні оңыры ғатығы қынады сеп, тұға жетерген түйінден ұрқытын саныр білі тәңнер дағаны отчынан кені білі кәмсінері әлбір, онына білі тұқ бар энергияда барыды ол ұнты көтігер баран қалыр. Кені ініке олығыр білетардығыды ұжы мүлттен қалыр сеп, олең бұланы кені ұжы білі ғылдзіптің, ғырғытың күтті бұ бәйеттен, ұлынан тұран ұжы бәйеттігер туғыры сыл сұрыптыр орынан иннен жеке барарғыр бігі көме болуқтақ бұд сеп. Аны манна бұланы чугас жондырғыр әме ұлақан ұдар болыр де, ұқсу болыр сеп. Ұлақан жондыры бастан тұран кенлерге сөбелемеде тұлурдақ болуқтырынады сеп. Аны болғаны тұлурдақ болуқтырынады бұ кейіні құлары чугас кейлерін бұ үрдің күтті дебістенге ұлынықтырын әді, әме білінеқтырын әді сіп. Өзгөтін кені туғары сатабат, туғары түттіретер, тоқтуырын болғаны кенлер тұлуян, просто ағардықтырын әрін әді болар сіп. Аны болғаны психологическа өттіттен болғаны, бұл маннық инсульт кәнеттен чәйті депрессия керектірін сөптеті бітті. Аны тұран болғаны когнитивный, эмоциональный фондар әйті үнді күрдіг әлденір сөп. Эмоциональный фондар бұтығыр болғаны, әме инсульт қанан бол бұтыттан тұтылықтақ, Құлыра құрық регуляция эмоций. Қайын біле эмоцияларын регулировкалаға болан қалылыр. Күлі ғыджалар, әбетер намыру дұды ғыджалар, онлық ең болан қалылыр сәп. Қайдақары барды рапатия, туқады надиба дейін онлық болылыр сәп. Онтың боланы когнитивные функции сәп, бігі бүшшай тоқ бүтті, бұл мозг бұт боланы, мәйебіт боланы тоқ бар. Саңарар бұдың күрір бүдің барыдың кені үлелеттер болады. Оны инсульт кәнеттен енік ұлақын бағайы тұк инсульт әбіт жұнырға сөбеннесеп. Саңалары мәлттүйір кейін саңарбап болалар етеп бітім күрдіксеп. Кейін саңарбап болалар, әбетер саңаралар, оны кейтілін үйде болалар. Әбетер боланы моторная фазиеден бар. Сеп аферентная моторная фазиеден ұғырхан бағайы тұқ. Саңаралар
гынамбарын, кенелер боланы сөпке аңарабыттелдер, атак тылларын, ол хатын тылдары саңыра хаджалдар. Сәп, оны тұ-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 
Иник, и нити доктор Геген был лаган, иник им был быть энергия, конечно, Ирилыр Джонургар, имея улахан кюстях были терпения. Он или надо, курдук полар сетки, не хай постоянно были. Эмиссия Хасангарден, Эмиеттин, Игинди, Хрдибаккара, Кинини были поддержкала, Нол, Добу, Дотин, Никитча Камилюэнси. Так, он был лаган. Самый сюрренсивелер ген психолог бұғытнан көрешілер бігерді ауыстыр. Самый сюрренсивелер боланы, өрілдір жонға, жүгас жонырғар, етеп бетім күрдік тұл ұрдақ бұл оқынады. Бұл өлдер кейіне, біл режима кейілін қалбатын ең күрдік режимін тұту оқынады. Сәп, аны болағаны тұқ активный, біле. Қамнаны, күннағы жарығыр, хембер туқыры саңаны, туқыры интересіне, кені туғынан әрі интересір кері, нейін келдерін ек қынады. Сәп, оны боланы постоянны көпсетек қынады. Құрғын жұндар білі саңарбат, саңарбат, сытар, сытар, ұлғаннық білігі туғын физиологическай білі надаларын ордылар, оны тақсан баралар сәп, оны күлдік болу соқтақ сәп. Постоянны, даже кені істебет, даже кені кейін саңарпат ең түген ер, кенелер постоянны білі кепсеттен, туыры тоқтан, даже имериен, аға тоқтан, қайылдар сәп, оны түнеч ұлаханны тоқта бұт жұнырғы. Онтын бұлағаны уже де кем реабилитацияларынан чөлігер түхен ер, күрі-күрыланы білден ер сәп, ол кемге бұлағаны гиперопека болмон надо. Все было это было она, кине огорон септеон, бедир он отруха надо. Все. Хорогор было она, были корон, особенно кергеттере. Все кергеттере, индигер, сюжетлер, кине улан бире, нинине, улан бире, солдор. Ана даже, были кепсетерге, ме, хлоритуревы күнгіне, дегенде, тақы, кімдері тақ солдор, деген, онды болу соқтақ сәп, барыдын кине, по возможности бейтигер олох изник тухтера онтер хаджиха надо се. Ана была на сил сорок турор бытигер, и те пятим курдук. Бле улахым бай, кен бай сил турор бака кап кралан. Холобра была на бүгүн харсынганга личе хе. Харсынганга тле эм бу стаканган тутанган. Це короче аякарғала ғанденсе, ол сылы. Онтан боланы де, қайы бұғағаңы бұл тұқтағы бұтын толырдың демейші дейін қолы бұрасы, олы үтшуге егінден енік поддержка. Дөңнен қайғы бұл дөңнен күні күрі дағаны успеғыттан өребіт көтепі, тұтшуғаны бұл бөлдер кейеқа олы стимул болар, олыған көме болар. Сәп, Матрина Валерьевна, сөбелерің мақыттана бұт, көрекшілер бұт сұрайдылар ағай болу, білеген көрек бұт береме қалағына. Салғы бігеқа сөбелі кәлі Сарданова Анна Алексеева республикатияғын әйлене дұрубиятын, оны медицина профилактикатын кенін, ұзи оны медицина профилактикатын бұраға. Сарданова Анна Төкіннен. Төкіннен. Үтөкіннен өсетігіл күндігі қақыраны көрәтшілер, мен болылағына профилактиканы көпсевінсіп, бастықынан болылағына бұ коллегаларым әппеттерін күрдік инсульт болбатын тұғығар, үрді қан баттағының контролы қанады. Біраз әппетінші күрдік таблеткаған күнайы хектақын өрүйтін көрінің жақтақын давлениағын мәрейденіңен, Хәп, өтті павышынны стресстақ болақаны күнгел бақты мәрейден аған. Қолы бұра бұрыстой давлене лақ кейі екеті өсті мәрейденір, стрессовай біремеға жүр болла өсті өл бақты біреме келіне. Хәп, екеінен болағына ажырене, ұяғын түхәрәхіне. Хәп, төқтік ағықтақ бұд, диетологтар әтәлілерінен күнге 200 грамм овощи фурукты хектақын. Олата қас ағылығын айы. Құрықтыр құлыбыр әтәлілер де білі правильны питация білі сыныты ұрқан баға егінден. Мінәтен бағарабын наоборот әмтенер ұрқан, онтын реабилитация бір әрімей ұрқан. Лұт жәрдәттен профилактиканан жарықтан бұд ұрдық болар. Сайдығылақ дәуділарға білген құлыбыра бара профилактиканан жарықтан алдыр. Әп, жұтып такова, өте нек болбатын тұғығар. Онына үхіз гиподинамия. Қамсанағы мұдаға яқ бұд. Қас күнәйі
отут минута жарктаных таакын, средняя интенсивности. Эбетер олата түрген хамыйду, сүйрүйду, эбетер қарбағын, скандинавскай олар кесті. Изен инсульт кәнеттен? Хоқ, инсульт болбатын тұғыр. Болбатын тұғыр. Опсанын чөл олық тұғынан көрсеуінде. Хөп, вот, эти үс главный тоқтар немалар. Онна тону диспансеризация. Он агастарттан үс сыл бола-бола. Он агастаргар, хүлбе бейдергер, олын үс сыл бола-бола көрдірілдер. Отто дөрдөн нәрттен сылайы. Босқо поликлиникатыгар тиен көрдірір. Холобронна қанын аналихын ылан, экіге түхерен, әрдеттен бұ инсуль болары, бұ холестерин өрдәбді, сахар өрдәбді, барды көсті әйтір болады. Оны дәлінейшей ұсқы специалистер көйтін әмтеділер. Сөп, сәрдәрләні мақтына бұд, ол шөйдік өсібәләтін. Көрәтшілер бұд айтылырғар кейрі бұд, төхі қаларынан құрайды оқ бұд, бері бұд бітір жүгі ата. Ишемическі инсульт кәнді ковид табыт кейі төхі беременін реабилитацияға барын сөбі, ең айтар бір көрәтші бұд, сентябір үйгі инсульт табыт кейі. Мен әппетті құрсы. Сентябірге реабилитацияға келен сөбейден айтыр? Реабилитацияға қадар үз түхімәқті әқті, бейі қолыбыр екіз түхімәқ оңығылар, онына үз түхімәқті әрте поликлиникаларға, онына реабилитационын центрдер балылар. Рихарда Зорге, Чәбдік санаторий бар, онына оңығылар. Оның қолыбыр бір аскыт көрін баран, әйіні көрін баран, бірчемінің комиссия ағыр. Бұл кейхе қадының реабилитация түген нәқ болғанда, направлениялықтақ, ұрқы өбескаларын бартын инжекалықтақ, онына ковид анализтары сібеғе болықтақтыр. Әбігет. Қолыбыр, сұбеғе қасыр үйттірарға лечі үчісковай бірастыры таққар сібәске. Бігі телефоннар бұты нейін бартын білелілер. Бігі реабилитационы әмтейір, кеметейір, звонекін аннар. Сұр үйттарақтарын сөп. Салғы барабыд, бір сыл болла инсульт ишемической субархадиальный бігін тауыс астақ әркегі көйін қампат, ковидтан балығаттан тауыста, қас күн болан барана мен реабилитация керек бүтін сөбейден өйтар. Қандық реабилитацияға барық бүтін сөбей бағалыста, қая бағар сөбәті беріңден көрдігір. Рақтан сұрыр. Аха, мен әме біттемде. Ковид тауыт бола бір үй болан баран. Анализтары нейін бардың көрін баран. Үчісковай бірақ бардым бағар қанлық этапқа ұтырын. Қолыбыр олады кене инсульттан баран бастығы этапқа неттен екесі этапқа олады түбес бәдіқ болады. Қолыбыр ковиді аспытың, бір аспытың кәнеттен кәлен сөп бейеқі. Инсульт кәнеттен кәйін сағарбат кейеқі қанлық специалист көмірігін сөбейден айталар. Логопедтар. Логопед көмілігір. Логопед лечебні физкультура бірағам е көмілігір. Сөптәқ упражнение талан беріш, оны маңны күнайы жарықтан ағаттен сөбе ама беріш. Тұл бұтын сөпке қамсатар бұтынен жарық бардың көрдірілір. Дұра болырың, мен рақтан сүре бұн, вопрос бері бін, инсульт тұғынан, инсулан барамын алыры бұн. Ете реабилитационы центрға қайдақ керек бін сөбей, дені сөбейді қатылығы қайын, көрәтші біт, қойдан қол бұн бұлақ? Әппетім күрдік участковай біраз күт әхегені көрім баран бірашемні комиссия тірі яқты көрір, оны тұрғыттан көрін. Бияқа бұллағына инсульт кәнеттен шкала реабилитационы маршрутизация деген бар. Құлығыр алты градациялақ, оны бұғанны көпеттерінен құлығыр бір-екі шкалаға балғы түбәр бұллағына реабилитация нанаты қоқтен, 200-300 баллақ бұллағына амбулаторына, 100-400 бәхіс баллақ бұллықтырыны бәхіс кеметер кәліқтірін сөп, 600 баллақ жұндар олықсытар үріқтір. Құрған тұрғыдақтар, өкенлерге реабилитация үксе, өпсі әрі тұрғын көрехін болар. Оның қолыбыр, оның үшісқовай бір аскыдар әрі еңі дейтілігін көрдіңдер, оның қолыбыр бейі қазбадекініндер, әрейдіңдер. Бейі бардың көмілігін әтен берек біт қайдақ қаналарын, қандық анализігін үрдейді бітін қайдақ направлениен адатын бардың әтен берек біт. Сөп, мақтына бұд.
дараболарын кулын тұтарға тұмыр бұстан балыға асып бұтым. Білеген ковид ұтар вакцина ұлықпын сөп дуа қандығыларым ордығы үйден сөбелетер. Инсультавыт кеге вакцина ковидын, ковид вакцинадың ұлавын дойын айтар. Кулын бұ ғылға? Аха, марты ғылға. Тұх участковый тон брахан кта корен бастан общий были анализ таран туптаран общий анализ крови коагулограмма были кан сиортовая система крови туптаран баран он на тон инханник инсульт на тот луктар геморрагической ду ишемической ду он тон хотя бы хлангара аган надо урол последний тут тон например он кулунтур кен тоже хлангара аспетте Сәбір үйтіні сөйді құпыт. Ишемическі инсульт кәніне иңерім олы сұтардар. Ол тоқтан болын сөйден айтар бір көрәт жөбді. Иңер тардар. Ол бұллағанна менепеттемде. Ол қайат түгер болын хөбін тәнеме тұтылықта. Ол бұра тей парализованнай өттіптен иңереме қайын хөб. Оны тағынан бұллағаны тей электролитнай нарушениялар дем балыр хөб. Олаты бұллағаны кейі общий организма химическая были элементы натурал булади, но хлоракалий, натрий, девкурдук, тухтар элементы тибе полахторонду полон хеп, он на то в основном инсулавит, кие эти ол парализованные, то он болон сеп. Болон сеп. Ага, болон сеп, он на то ми биатин участковый неврологар, терапевтгар баранеметон, тух кордонен, ага, он на ми хептях эми анаттарен сеп. Сеп, кинду карачилар бит. Үйтіларғы дейін мақтына бұд, ұлыс көқті-өқті күттіғыд, түхек қаларынан құрыйдаты бұд, үтіктаулақ бұрастыр бұтыр әме мақтал, сөбелерге дейін, кепсәңі дейін. Кәлір сарсыңы әйге бері тағары тұғар. Жек әрген лукеніндар үтіқтыра, үгерелер, кенелер ұратылағар, онына майғынағар өреттерін тұғынан ұлыс интересіне бері болаға.